Ẓran mi negren tilas, tella tezdeɣ ɣur-i, dersa deg uẓar n wul-iw. Nekk mennaɣ-kem seg wul-iw, ma ur i-tṣaḥeḍ di ddunit, tudert-nneɣ di lǧennat, neɣ xerṣum kan deg uẓekka, aman ur nesɛi takfi, tayri-w nekk ur tettnusu, aman ur nesɛi takfi, tayri-w nekk ur tettnusu. Yennecraḥ wudem n teẓgi s ujeǧǧig i d-yellin irebbi-s i sseɛd n tzizwit. Yal tizizwit tettagem-d tilelli deg wul n wayen i tkemmen lqaɛa uḍan n tegrest. Icraq yiṭij, tekker ddunit, deg waddud-is tesker-d yid-s acḥal d tameɣrust, acḥal d aɣersiw yerǧan tafsut, si zzhir n tsusmi qḍan-d tubbit n tebɣest i s-isɣersen amrar icudden ifadden-nsen ɣer rrebg n tugdi. Tizizwit terfed s lecfar-is. Iswi-ines ad terzu ɣef yal ajeǧǧig i d-yeṭṭerḍqen d wayen yeẓḍan taɛeṣṣabt i twenza n yigran icebḥen axxam ideg i tezdeɣ teqbaylit. Tamilla, am yal afrux yettwanasen tafsut, tufa lebɣi-s deg Rebbi i s-yefka useklu. Di tseṭṭa ɣer tayeḍ, tesbur ifer d aɛjar, s-yes tedduri ifurkan i s-itbannu lferg i yisɣi-s. Tẓeṭṭ sser ɣer ccbaḥa n tafukt, s yisiran-ines tettsenni yal ṣṣut isedhayen aqqur, yettarran talaba n tismin i bururu. Di tseṭṭa ɣer tseḍwa, axxam-is di tẓegwa, ur tettagad ccetwa, ur teddaray i lehwa, tettawi taqbaylit d asirem, di lbaḍna-ines i d-tagem iẓri i wul-is. Yennecraḥ wul-is s talwit d sser i s-d-tewwi tefsut. Yal amgud yeṭṭerḍeq d tasenṭit, yal ajeǧǧig yeqqel d tizlit ɣef sser n yal taqcict yettṛebbin afud i tmuɣli iḥejben tayri, yerran tismin s lecfar irefden d asawen. Tamilla tessegma akken yeǧǧuǧeg wuzzu, tiliwa ttrunt d aman, igenni ikeḥḥel s zzhu d rrḥuḥ izedɣen ulawen. Amzun d tislit, agama yerra ajanjar i wallen-is, s tullas i d-yeffɣen ad magrent tafsut. Yal tamelḥant deg wallen-is yessefrurax lḥir n tayri i d-yuǧew lawan i wul yebɣan ad yecnu lebɣi ilemẓi. Ilmeẓyen yenfan tagut i tafukt. Tabudart taǧaret-nneɣ, asbuɣ iɣal i wedrar. Deg uzal kan i d-teffeɣ, i wakken ad teɣz ababdar. Ad d-tawi akal azeggaɣ, aɛrur-is yezga yekkamer. Tamilla d afrux i d-yessakayen tafejrit. Syin da i d-tettagem timiqwa i s-tesway imi ifuden talwit. Xas d afrux i tella, am tzerzert taweḥcit, nncir yesburen iɣes d weglim, yesbur ul yebɣan ad yesgunfi deg irebbi n talwit icennun tayri. Awufan lebɣi-s d aḍu, ad yeddu d tlelli, ad yecnu d lbaḍna igenwan. Tamilla tebɣa ad teṭṭeḍ si ccbaḥa n wass akken yesgem ujeǧǧig deg yiger. Amzun d tilemẓit, Tamilla tettneggiz si tseṭṭa ɣer tayeḍ, almi i d-rsent wallen-is ɣef yiwen ilemẓi. Argaz iteddu s talwit, iteddu yettensar deg-s lḥir. Ɣef udem-is yettban lḥif yewten tazmert-is, urrif izedɣen ul-is, d imeṭṭi isebken deg wul-is. Tamilla, am yal tameṭṭut, yergagi-d wul-is, tegra-d taɛenqiqt-ines ad tqerreb ad twali. Am tɣirdemt, limer mačči d ḥellejɣar i yerran ssem i yisem-is, tili ur tḍurr yiwen. Argaz-agi ula d netta, yettbin-d s lebɛid am tala irekden. Tamilla iwwi-tt lḥir ad tsew di tala-s. Tbeddel idis, si tseṭṭa ɣer tayeḍ, nettat tettagem-d s lebɛid tamuɣli yessadren lecfar i cceḥna. Tiṭ-is ters-d ɣef ccbaḥa deg-i yettel wudem n mmi-s n tmeṭṭut i d-yebdan tikli s lebɛid. Yerreẓ lqid i tannast, llint-d tewwura. S laman tga-yas uberrani lɛecc deg rebbi n wul-is. D laman i yettawin aman ɣer yimi n widen yeffuden. Tbeddel idis, tqerreb-d ɣer tseṭṭa nniḍent. Allen-is llint-d akken telli ddunit irebbi si tefsut i d-yewwin talwit i yigran. Icbeḥ wergaz akken yessedhay llufan s useḍsu-ines yettarran tismin s tezmert ur nesɛi lǧehd. Simmal tettneggiz, simmal yetteḥbibir wul-is ɣef wergaz iteddun s tikli n yizem isburren talaba n tsusmi. Afurk yettak-itt i wayeḍ, taseṭṭa tettak-itt i tayeḍ, almi i d-tufa iman-is ɣer tama uberrani i d-yusan si lebɛid. Tettu i iɛeddan fell-as, tessaram ad d-ternu ccbaḥa-ines ɣer useḍsu n wergaz i s-yehwan. Di sin ad zdin am wakniwen ad cebbḥen idmaren n tẓegwa icennun acḥal d tizlit. Argaz iẓẓel afus-is, s wallen-is iceggeɛ izen n tayri i tmilla i d-yeɣran leḥzen deg wul n win i d-yessutren ad d-ters ɣef tdakumt ufus-is. Yergagi-d wul-is tikkelt nniḍen, tettru ɣer daxel. Teqqar-as: "Meskin argaz-agi, ahat d agujil, ur yesɛi yiwen d aḥnin." Xas aseḍsu-s yecbeḥ, s tmuɣli-s d wawal-ines yessusmen, iẓeṭ leḥzen deg wulawen n wiyaḍ. D acu kan, limer ahat sufella kan i tella ccbaḥa-agi, ɣer daxel kulci d aberkan. Limer ahat d ayen n diri i yebɣa. Yal afrux tegguni terṣast n widen i d-yuǧwen tismin si dduḥ n temẓi. D acu kan, tayri d laman sderɣlent allen-is, tumen akken yettamen wefrux igenni azegzaw. Argaz am ujeǧǧig yefsan, yeḍsa i tmilla. Aseḍsu icerreg aɛjar n tugdi, deg wul-is yeẓẓa imɣi n talwit, laman, yerra-d lǧehd i ifadden-is, isenser-itt-id si tseṭṭa, tufa-d iman-is deg ufus n wergaz tessen ass deg wussan n tefsut. Argaz iself-as i ccir-ines, s useḍsu-s yegzem anẓad n tugdi i d-yeggran deg-s. Tamilla tebra i yiɣsan-is, terra afus n wergaz d lɛecc-is. Anwa ur nebɣi tiẓeṭ mi d-tewweḍ s imi-s, xas ma yella lbenna seg imi ɣer taɣect? Anwa ur numin lehna mi d-yers yiḍes, xas ma yella lmut tqebbeḍ lerwaḥ deg irebbi n tallest? Tamilla tumen tufa-d lɛecc i s-iwulmen. S laman teẓḍa tizlit n tayri, di targit terra afus n wergaz d lmelk-is. Sin da tettagem-d timiqwa i si tesway ttejra n tayri i d-yeẓẓa wul-is. Si leḥrir n lebda i d-tendekwal, mi d-tufa ixef n tefrut ɣef uɛenqiq-is. Temzel tmilla, temzel yid-s tefsut, ijeǧǧigen ssadren i lqedd-nsen, ifrax susmen, iṭij yenfa iman-is s igenni wis sebɛa. Tamilla tfukk fell-as tayri, tamilla tfukk fell-as tefsut, tafsut-agi ideg imezlen yefrax. Imer din rrasa, 10 deg Bernaṣa. Imer din rrasa, 10 deg Bernaṣa. Imer din rrasa, 10 deg Bernaṣa. Imer din rrasa, yazaɣ bla frasa. Ṭṭyara n Lalmana, takert lḥamana, trara yeḥlana, ya n Lalmana. Ṭṭyara n Lalmana, takert lḥamana.